Chan put ru naq yookex xrahinkil ru li maa'usilal mare chankaq? Taak'e reetal sa' li tenamit numtajenaq li elq'ak, numtajenaq li kamsink yo. Hermanos, ma rik'in tab'i' li Dios nachal? Ma rik'in tab'i' li Qaawa' nachal chaq li na'leb' a'in? B'ar nachal chaq li maa'us aj na'leb'? Xna'leb' b'an li ruchich'och', chan qe raatin li Dios. Jo'kan naq laa'at aj paab'anel, laa'at li yookat chi ab'ink, K'aru raj tento tqab'aanu? A'an tijok chiru li Qaawa', xq'axtesinkil li qayu'am re li Yos. Por eso li Jesús kixye, Junelik chextijoq re naq ink'a' teek'e eerib' chi aleek. A su nombre! Porque laj tza, hermanos, a'an chanchan jun li kaqkoj, yo xsik'b'al ani taarale, yo xsik'b'al ani tixk'an. Hermanos, a'an jun li kaqkoj taatz'okaaq, yo xsik'b'al ani tixtiw, yo xsik'b'al ani tixralob'resi sa' li xpaab'aal. Por eso k'e kuent, laa'at ut laa'in aj paab'anel. Qak'ehaq kuent re li qayu'am.